Bene venite in Foro Romano, et hodie versamur una cum Anna cum multis amicis in Caelo, et Caelo iam 10. 10 iam, ita. Ita. Ergo fortasse incipiamus salutando, incipo, sic, incipe. Salvete, ego sum Krasimirus, sum Bulgarus, et primum nunc docio in Caelo. Ego sum Anna, quae mi subdices, et salvete, iam eravistis, nimis loquor. Salvete, sum Matthaeus, Britannus, et idem locus. Fui in foro nescio quot ante, oh. Perge, perge. Ita, fui in foro antea, nonne? Ita. Fortasse ter o quater, nescio. Ita. Et in Caelo fortasse quoque quater o quinies, ita, nescio. Iterum. Salvete, ego sum Sophia, et primum sum in foro, et primum sum in Caelo, et ego sum Hispanica, Madridensis, et ita, et ego quoque sum cum magistro meo, et sum discipula eius, et nunc ille loquetur. Salvete, sum Paulus, Hispanus Madridensis, et ita, mi placet admodum lingua Latina, et etiam sum moderator Circuli Latini Madridensis. Bene, salvete omnes, una salute. Ignatius sum, Madridensis, et pictor, tertio venio huc ad cursum Caelum, et maxime laetor quia iterum versor cum amicis et bonis consodalibus. Tu creo iam fuisti tu quoque aliquando in foro, non? Fortasse, si non male memini, Lida semel me sciscitata est Romae. Ah, ita, ita. Ita. Hoc. Salvete, ego sum Iosephus, Minnesotanus sive Bohemo-Americanus, iam bis sum in Caelo et bis aut ter in foro. Bene, ita, ergo de ipso Caelo, de ipso conventu. Si auditis strepitum, sunt insani qui currant per ambulacrum, et hoc fortasse non potero delere, ergo bene habet. Ita, scire enim de conventu, fere est finis pro dolo, id est habemus hodie vesperi, et cras mane adhuc scholas et res, sed bene, paene totam rem fecimus. Ergo posteam mutamus in linguam Graecam. Ita, et Anna tacebit tandem, tacebit maxime. Ode matondia. Ergo, ita, sed interea non, nunc Latine quaeso, non, ita. Ergo, bene, fortasse de scholis primum, nonne? Ut semper solet fieri, solemus habere scholas mane, sed ut etiam saepe solet fieri, magistri mutantur inter se, et sic. Ergo, nisi fallor, hic paene omnes sumus, omnes sumus in que primo. In que primo. In casu omnino non consulto feci, omnino casu consulto non. Sed sumus ex duobus gregibus utrumque, ergo. Ita. Non habuimus eosdem magistros. Bene, ergo unus grex habuit saltem Severinam. Gallam, quam fortasse novistis ex illo grege quae vocatur Clio. Ita, et propter pelliculas quas facit et sic. Etiam Carolinam. Tibi nota. Aliquam tibi nota. Et Krasimir. Nos Sic. Sed ego eram in grege B2, vere? Sibi praecipue debui esse. Et modo clavculum ascendi atque Per septimum ascendis quia dicis sextum tabulatum. Est in summo caelo. Invenimus exstare sextum tabulatum illic. Et quid de altero grege, quos magistros habuistis? Habuimus Carolinam, Severinam, Lucianum. Tres, nonne? Solo tres. Ita. Ut nos, ut nos. Ita. Ita, eosdem, eosdem. Ergo nos non habemus Lucianum. Ita. Est optimus vir, id est mihi fuit condiscipulus cum essem in Italia, et est ductissimus. Etiam petivit sinas, ibi docuit per 4 annos seres. Wow! Nos fuimus ad seminarium eius, et mihi exempliare perplacuit ille curat ut omnes intellegant, et ille ita optimos locos selegit. Ita. Selegit. Bene ordinatus, semper de serio animo tractat suum argumentum et satis alte descendit semper ad omnia. Tandem colloquium fiet laudatio Luciani. Non consulto. Si esset hic, eum vituperaremur. Id est de absentibus. Prima pars est laudatio Luciani, in secunda veniat Lucianus. Ita, apologia, postea erit apologia. Apologia Luciani. Bene, ego non nobui eum numquam magistrum, ergo nescio. Ita, sed nos ambae eum cognovimus ante 10 annos iam. Prorsus 10 annos. Inter omnes constat eum esse optimum magistrum. Immo quia nisi et humanissimus homo, id est. Tum temporis erat, non bene memindi, sed fortasse erat subdoctor, fortasse. Ita. Ita erat. Et multum adiuvabat discipulos. Ita. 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 Bene, Deis volentibus hoc erit In Lucem editum mense Septembri. Et bene, saltem e conspectu nostro, Lydiae et meo, sunt 10 annos ab anno quo nos novimus, prorsus. Est non 10 annos a tempore quo habemus forum, sed iam 10 annos antea nos novimus, prorsus hoc, hac aestate sed 10 annos antea. Ergo hoc est virum. Ita. Et, bene, ego fortasse primum de scholis, postea seminariis breviter. Ergo iam non in mente habeo, obdormio. Bene, ergo in nostro grege praecipus magister fuit, aut magistra potius fuit, Severina. Et cum ea legimus auctores qui tractabantur argumentum hortorum et florum et plantarum. Ita, et de cuniculo, ita, de insectis. Ita, insectis. Aliquis meminit Carmen. Ita. In culicem. Ita. In culices illa legit et cantat ita. Ah, ita. Carmen. In culicem. Ita, non memineo. Volo illud carmen habere. Vituperavitne culicem? Ita, erat carmen in culicem. Ita, ergo, bene, ita legimus ergo Johannem Novak, qui scripsit illud carmen, et quos alios auctores legimus? Vergilium. Vergilium. Et pseudo-Vergilium. Et etiam in scholis nostras sermo factus est de cultris Latinitatis nomine Proba, quae edidit In Lucem, vel exaravit, carmina centonas, cento centonis est, carmina composita est diversis carminibus, excerptis aliorum auctorum maxime momenti. Non, nos non legimus. Quid aliud legimus? Plinium. Plinium. Plinium, Plinium, ita. Plinium. De maiorem. Maiorem. De hortibus, praesertim. Et id est de hortis, non scatis. Legistisne Georgicum? Ita, Si. Georgicos. Ita. Georgica. Georgica, ita. Et Georgica de homo Coricio. Coricio, ita, Coricio, de homo Coricio. Postea, bene, hodie maxime mihi placuit illud de scire quindam scriptum esse signis mihi, signis. Ah, ita est loqueris de, ita, erat matris schola. Ita, est Carolinae. Ita, matris eius. Et illa legimus Utopiam Thomae More. Ah, Thomae More. Et non memineo Thomas More, non. Mater nobis praebuit sicut aenigma, id est scriptum illius linguae Utopiensium. Et debuimus primum omnium legere quae scripta erant et postea quod amamur vertere in linguam Latinam, linguam Utopiensium. Milissima. Ita. Ceterum aliquid fortasse privatum invenimus, quia mater tua dixit patrem solere stertere interdum. Non est interdum, est. Vibrat tota domus. Quomodo pervenimus a Tommaso Moro? Bene. Ita possum hoc explanare, quia erant causae, erant causae iustae ad dissolvenda matrimonia, et rogavim stertores essent aliquid causae iustae, no? Dissolvenda matrimonia. Bene. Ups. Eramus longe in scholis. Bene, aliquis legit, aliquid quod non mentionevimus. Bene, est, ita, grege nostro quaedam sunt agitata pessima schola cuiusdam Crassinii. Minime vero ferunt optimae. Crasimirus habet hanc miram, iam dixi ei antea. Habet hanc miram facultatem, in qua omnia quae sunt interdum etiam gravissima reduntur iucundissima. Ille habet hanc formam docendi quae est optima. Mea quidem sententia. Consentio. Id est. Exempli gratia, mihi perplacuerunt imaginos quas monstravisti de domibus et sic. Sed quod maxime placuit, praeter quod illas imaginos Adamo, ad scholas meas parandas, et dixi, ubi menisti omnia haec? Est ego dixi, menire aliquando documentum hoc ad scholas meas monstrandas. Sed etiam quod maxime placuit est quod valebas uno ictu mutare ab quodam argumento ad alterum, et habebat sensum. Et omnes, ut cedo omnes in schola mansimus audientes, etiam si tandem loquebamur de iure Romano et non de domibus, sed utcumque optime auit. Et ita. Immo ipsa multa didici quae nesciebam, et quod est peius, paravi argumentum ad periculum publicum de iure Romano, et eram tot quod nesciebam. Et vere dixi, cur non audivi eam antea? Ad hanc schola, ad illud argumentum parandum. Iam non necesse est mihi, sed utinam. Immo nonne abhinc aliquos a nos te interrogavi de iure Romano quoniam Elida, quia illa parabat aliquid et erat sicut, scisne aliquid aliud haec re? Ita multa, multa didicit, multum, multum placuit. Aliquid aliud quaeso. Ita neocitissimus locorum quos legimus cum, de discriminibus inter homines priscos et nos Romanos, qui scribebant, nonne, est, legimus Ciceronem, nonne, partem disputationum Tusculanarum, et partem de carminis de rerum natura, si recte memini, et locum Tibullianum, si falor. Abhinc multum tempus nunc. Vere fuerunt tres dies, et tot fient una ictu, iam non recordaris. Etiam legimus Carmen Tibulli. Ita. Ita, primum Trotulidenses, ita. Hoc. Id est vere fuerunt multa, multa legenda. Id est, non animadverti ipsa saltem nos advocavisse omnes et quae primo fuisset iucundum fortasse ex de secundo aut sic etiam advocari. Etiam quia diversa fiunt, nonne? Ergo sed iucundum convenire scire, sed quod scio bene quae sed, si. Fortasse seminariis. Ergo. Quae seminaria audivistis? Ego, ita, ego ivi ad seminarium Luciani, pro eam causa ita tantum novi eum propter seminarium. Et ille, tu fuisti mecum, nonne, Paule? Ergo seminarium fuit de amicitia. Ita. Ita, de amicitia. Et erant locos qui tractabant de, ita, de amicitia apud varios, ita, apud varios auctores, scriptores, nonne? Non erat Non eram in hoc seminario. Eram in seminario Grassini. Ignatius, tu eras in seminario Luciani. Eram, eram, satis, ita, ita. Ita. Et mihi perplacuerunt locos selectos, et fuit de amicitia, non? Ita, fuit aptus ad, ita, ad omnes gradus, non? Et postea quoque fui in seminario Grassini, et hoc fui, mihi videtur, mihi perplacuit quia erat, ille nos dixit fuisse mendum in titulo, ita, in titulo, ergo omnes spectabamus aliquid, sed fuit operae pretium, quia, ut Ignatius iam dixit, ille omnia iucundum fit, ita, quod explanat. Et quod, bueno, narrabis. Recte dicis, no? In seminario nostri Grassini fuerunt optima et erant loci Auligelli, et quos casu quodam legeramus etiam in Circulu Latino Matritensi, et optima ratione eos explanavit, quia ille selexit tantum testimonia auctorum, non explanavit continuo locos, sed potius intendit animum ad tractandos omnes auctores qui inerant. Longus textus est, sesquiora legi totam rem. Est vere difficile. Sane, sane. Est longus textus. Quoque ivimus ad seminarium Nataliae, et hoc fuit iucundissimum. Ita, de epistulis nimis ero rescripsis, ita. Rescriptis et, ita, et hoc erat iucundum, videre homines se purgantes et interdum etiam alteri culpam referentes. Quod fortasse est non cum epistulis, sed est usui, si his diebus etiam, si nimis ero respondemus a... Ene, ego quoque fui in seminario Roberti, qui quoque casu de epistulis habuit seminarium, et ille scribebat de, loquebatur, id est, de epistulis generatim, et potius sicut de genere litterarum, et quae debent inesse in epistula, ut sit bona epistula. Et hoc quoque mihi maxime placuit. Ego fui in optimo seminario de urbe Praga. Sed oblitus sum quis habuisset hoc seminarium. Sane fuit Lida nostra. Ita. Ego hoc est primum annum, nisi fallor, quod Lida habuit suum proprium seminarium. Et ego quoque fui, ita, et fuit de, ita, de urbe Praga. Et monstravisti ista loca, et ita, lustravimus urbem Pragam revera duorum temporum, id est tempore humanistarum, et illud legimus, et postea lustravimus imagines urbis nunc, quae est una, et comparavimus urbes. Adeo tenebatur desiderio patriae, ut oportuit ei inferre in medium os locos. Krasimira, tune fuisti in quodam seminario, aut parabas scholas? Dolor non, potius scholas modo parabam. Ah, ergo. Ita, fui seminario Albae. Quod vere fuit optimum. Praebuit exercitium cuius finis fuit ut discipuli possent facilius legere textum. In casu nostro fuit Carmen Catulli, et oportet sciamus Catullus est nomen canis eius. Et ergo praebuit vocabula singulatim, et debuimus scribere fabulam utentes his vocabulis, Et omnia haec vocabula fuerunt vocabula in carmine Simoniae, ergo facilius fuit legere carminem. Etiam dicendum est quod canis alba evocatur Catullus, sed non est barbus. Est maximalis omnium. Non sed mihi, si non mihi placet canis, non est barba res, est satis magnus. Cave canem. Ita, est magnus et niger. Ita. Ego habui aliud seminarium, fui in seminario Lydiae, sed etiam fui in secundo seminario de ludis Antonii illius, qui saepe parat ludos ad scholas, et ego adamo ludos illos, quia tam sunt semper paratissimi ad veras scholas, nescio quam dicam, est hic in caelo, potest fere qualibet res proponere, et omnes ita sequantur, quia amamus hanc rem. Sed discipuli mei plerumque non omnes amant linguam Latinam, ergo est sicut vera vita, non? Est proponis veros ludos qui funguntur, ut ita dicam. Ita, et mihi multum placuit quia, ut intellego, in prima parte seminariorum ego nomen dederam ad Amogus, quia perplacet, sed tantum potuit petere secundum. Ego ita monstravit aliquos ludos quos iam noveram ab anno praeterito, sed etiam novos. Ergo multum placuit, ita, et sic, et est iam volo mense Septembri, nisi fallor, ille in lucem edat in pagina sua, et iam die secundo mensis Septembri ero sicut iamne, iamne, iamne sum, iamne possum depromere et facere, est, sic, ponere, est, meo more, est, et materia illa plastica, ut supersit discipulis meis. Et quia ego non supersum. Et parare, est iam volo quia aliqua fuerunt iucundissima. Et quoniam paravit per septim ad librum illum novum Via Latina. Si non uteris Via Latina, mihi visum est per septim postremus ludus quem monstravit, vocatur Haruspex, perplacuit ad historia rerum gestarum Romanorum discenda et repetenda. Ergo erat utillimum si discebas cum Via Latina, et si non, bene habet, quia mei pergant cum Familia Romana propter res, non quia non amem Via Latina, mihi placet, sed non possum, id est debeo pergere cum Familia Romana et Roma Aeterna, ut perveniant ad periculum maturitatis, quia intrat hoc, ergo debeo parare. Sed utcumque est historia Romanorum et est utillimum, quia sic non debent multum cogitare quisnam fuerit Remus, nescio quem. Ergo multum placuit hoc. Et tu quoque fuisti in seminario Raici, nonne? Ah, sic, de carissimo Lucretio, revera de Lucretio Caro, et de alio genere scribendi mythologiam, et legimus nonnullos locos ex carmine De rerum natura, in quo Lucretius noster describit inferos et Tantalum, Sisyphum, Tityon, et explanat quomodo hi miseri non sunt revera apud inferos in inferis, sed sunt hic in mundo nobiscum, et cum exempli gratia homo quis sequitur, nunc oblitus sum quomodo dicatur Latine, quia repente legebam Graece, nunc habeo tantum linguam Graecam in mente. Si quis sequitur, vult fieri consul, exempli gratia, et omnia facit ut consul fiat. Hoc est Sisyphus. Hoc est Sisyphus in nostro mundo. Et explanavit quomodo Lucretius nobis docet noli timere mortem et ignota et talia. Ita. Et usque postremum quod fecimus praeter ludere aliquos ludos. Et etiam Carolina nobis ostendit et rectissime explanavit tanta spique, ut fieri solet apud eam, locos Thomae More, no? De Utopia, no? Ita dixi. Ah, dixistis? Nisi fallor. Ita. Ita. Habemus seminarium Ah, de Erasmo. Fecit de Erasmo. Ah, Ad Erasmum, hoc volevam dicere. Est vere, sunt tantum tres, quattuor dies, tot fiunt uno ictu, quod iam non possis in memoria mandare omnia, fiunt res, fiant. Ita. Ita, et postrema sunt lustrationes, et una nobis adhuc deest, erit nunc post meridiem, sed ergo non nobis narravemus de hac, sed possumus narrare de praeterita lustratione, quae fuit die Martis, nisi falor? Mercurii. Fuit. Mercurii, iam? Ah, Mercurii, ita, recte dicis. Iam. Quid est hodie? Hodie est die Veneris. Ah, bene. Tempus fugit, eh? Ita, maxime, hic maxime. Praesertim si valde delectamur, ita, discimus. Bene, ita, ergo fuit in Pinacotheca Realis. Bah, erant collectiones regalis, ut ita dicam, nonne, in aula regia. Et illic non modo erant picturae et tabulae, sed plurima alia. Erant gazza, erant, nescio, erant tapetes etiam. Aulae aliae vocabantur, nonne? Mi perplacuit illud horologium aureum cum imagine Hectoris et Andromachae. Ita, nonne, Hectoris et Andromachae. Perplacuit illud. Est minus ponderosum, sed multum placuit horologium illud. Fuerunt imagines caelatae etiam. Etiam erat quoddam genus pingendi, vel quoddam genus picturarum, quod innuebat imagines caelatas, tamen non erant, erant tantum modo picturae. Non sunt explanatae hac tabula, sed erant illic, circumdabant alias res. Ita. Et etiam erat tabula picta ab illo notissimo pictore Caravaggio. Ah, recte, pulcherrima. Ita, ita. Ita. Mi etiam multum placuerunt idas aliqua qua non vidimus, idas saltem non explanabantur nobis, sed mi perplacent, idas placent imagines pictas, sed ubi sint illa, id est, currus, dicamus, antiqui, illi iuvenissimi perplacebant et erant dua, tres, quae erant pulcherrimae. Et etiam sicut, non sunt arma Romanorum, sed quomodo vocatur id quod gerunt? Armatura fortasse, nescio. Lorica. Lorica, gratias, lorica, ita. Hoc erant instrumenta ad canendum. Ita, ita, ita. Sed lorica, lorica est certe non Romanorum, sed posteriorum, et mi multum placuerunt illa. Ah, ita, et quoque erant versiones puerorum. Ita, minimae loricae, est parvulorum. Id est, ego vidi hoc et memini, quomodo vocatur ille imperator qui, quis fuit ille qui, Caligula, primo. Quomodo vocatur Caligula? Nonne, est venit mihi sicut mente fingatis Caligula, sed versionem posteriorem, nescio, rei. Mi multum placuit hoc, propter fabulam illum de Caligis, nescio utrum vera sit necne, sed illum de Caligis, est memini eum. Ita, hoc est versio media aetatis Caligulae. Etiam pulcherrimae columnae Salomonicae erant, quasi quintae taeniolis aureis. Ita, ita. Et maximae magnitudinis. Et bene, quamquam non poterimus, fortasse postea poterimus narrare, quamquam non poterimus narrare quid vere videamus hodie, agitur est in alio museo, mox spetamus omnes, et est de cibo, de conviviis Romanis. Ita, videbimus quid videamus. Ita, ego valde gaudio quia fuit nuntium in apparatu televisifico Hispano, quod fuerat nova, est, quod fecerit hanc lustrationem, hanc rem, expositionem, ut ita dicam, de cibo Romano et de conviviis. Et ego sicut, utinam habeamus tempus ad idendum in Caelo, et ecce, fiet. Pro dolo non vidi illud quod fecerunt de Pompeia. Fecerunt aliquos menses mundo de Pompeia, sed fuit finis ante aestatem, ergo non poterim neque videre. Sed saltem video de conviviis, bene. Ergo, post prandium iterum de conviviis. Cibus ubique. Quindi de festis nocturnis tacebimus. Ita est. Non illa locutio. De natabulo. Est. No, ita, hoc, quidquid fit in caelo, manet in caelo. Sic, nescio si aliquis alius habet aliquid addendum. Fortasse possumus dicere, nos videmur nos esse in caelo. Ita. In caelo Latino. Ergo. Sic, ergo. Fortasse valedicendum est telephono. Abiciendum. Bene, defenestrandum. Erigiundum. Ok, conabor delere si non delitur. Habemus musicam aliquam. Pro certo, habeo, quandocumque relinquamus colloquium, nemo te vocabit per duas tres horas. Te vocaverunt ter. Pro certo habeo. Bene, ergo, valete, nonne? Valete. Valete. Valete.